Ailleurs, à l'échelle des saveurs, les étranges fruits éveillent toutes les surprises, auxquelles se mêlent savamment quelques déceptions de l'inéprouvé. Sous sa robe oblongue hérissée, le corossol, mi-lampion, mi-feuillage, livre sa chair de sorbet neigeux. Près d'un puits, le caïmite fait glisser au centre d'un automne fondant sa chaîne de pépins noirs, sans oublier cette figue de phare violine dans laquelle il est défendu de mordre. Entre le palais et la langue, toutes sortes de petits diables couvreurs tisseraient aussitôt des fils de glu, étendraient les ardoises de la pire astringence. Et ces rois du verger tropical que Giorgio de Chirico s'est plu à immobiliser en pleine puissance auprès de la tête de Jupiter.